Sen gibileri çok iyi tanırım. Tatlı dilinizle nasıl zehir taşıdığınızı iyi bilirim. Geçmişte işlediğin günahlar sana çok büyük hayat tecrübeleri kazandırmış Selcan. Kadınlarımızdan, bilhassa kardeşim Gökçe ile Halime'den uzak durasın Aytolun. Zehirli diline hakim ol ki kış çabuk geçsin. Benim içimde kötü bir his var. Akacak kan damarda durmaz beyim. O soysuzların damarında kan, ciğerinde nefes koymak bana haramdır beyim. Abdurrahman'la Hamza da yok hala ortada. Beyim, geliyorlar. Tuğtekin, geliyorlar. Allah yardımcımız olsun. Eyvallah, hepimiz. Siz mevzide kalın.